Lenyuke ngomyinge wesihlanu ekhulwini inani lomasipala bephondo iGauteng abangenise ingxelo zophononongo lezimali ezithembakeleyo. I-DA iFreedom Andalo nebhunga elijongene nophuhliso lomgaqo-siseko weli iCASAC icela umngeni ukuchongwa kukaHlophe kwi-JSC. Botani Mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga sokuphakela indaba ngolwimi lwenkobe singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Umphathiso ezenkcubeko uGayton McKenzie uzibophelele ngokuqinisekisa ukuba amaqhawe eli abhubhela kwamanye amazwe ayabuyiselwa kweli loMzantsi Afrika. uMcKenzie bethetha eFreedom Park ePitoli ngelixa esungula inyanga yenkcubeko namagugu namhlanje. Uqhube ngelithi lo ibingumnqweno kaMongameli Cyril Ramaphosa nawathi wawuphimisela ngonyaka ka-2020. You know, when President Cyril Ramaphosa said in 2020 that he would like to see all the fallen heroes be returned to South African soil. I read that and I took that instruction very seriously because I was not there. So I read what is it that my principal expects of me as a minister. I walked in my office in my first meeting with Mr. Ndima. I said, please tell me about our veterans that died, our heroes that died on foreign soil, And he gave me the most poignant examples of our heroes in foreign land. And I said to him, why has it not been done? He said, it cost a lot, Minister. I said, you see, the highest cost any individual can pay was his life. There's no higher cost than paying with your life. So as the minister, I'm not going to be told it's expensive. I don't care how much it costs, but they must come home because I understand the pain of dying without knowing what happened to your loved ones. Amalungu eParlamente ephondo laseMntla-Ntshona agxeke kabukhali iMabana Foundation yezobugcisa nenkcubeko ngokuchitha izikhuntu ezigqithisileyo kwimirholo yabasebenzi abayi-127 kuhlahlo lwabiwo-mali lonyaka lwayo olungaphaya kwi-127 million rand. Imeko esegedukeni yombutho wesisa wezobugcisa inkcubeko nemidlalo iMabana Arts, Culture and Sport Foundation ibekwe yacacaca kwintlanganiso eqingqithe isithuba seyure namalungu eParlamente yephondo. Phakathi kwemingeni ziziseko zophuhliso ezonakeleyo, ulawulo oluyexayo, abasebenzi abangenazo izakhono ngokufanelekileyo kunye nemivuzo ephezulu. Usihlalo wekomiti yezemfundo ubugcisa inkcubeko ezemidlalo nolonwabo ugxeke kabukhali abaphathi abaphezulu beMabana Foundation. We will not tolerate the 67% of compensation of employees. You can't justify the issue of having a person with matric or standard 9 managing your finances and being at salary level 12. We are not allocating funds to Mabana Foundation for you to share amongst yourselves. No. Lo gama nomphathiswa omtsha wezobugcisa inkcubeko ezemidlalo nolonwabo wothukile imeko yemicimbi yaseMabana watsho ethembisa ngokuthabatha amanyathelo aqatha. I'm hearing about this for the first time, that somebody who's dealing with our finances, standard 8 or standard 9. You see, I don't know what is happening, but it's something that I will attend to. Kusenjalo nasemva kweminyaka emithandathu kwatshiswa izakhiwo zayo iMabana Foundation eMahikeng isiza kuzithathela i-insurance neza kuquka nezinye izinto zayo zexabiso ezifana neemoto zayo.
Injongo zeMabana Foundation phakathi kwezinye zezinto ukuphuhlisa italente yabasaze ngobuso elizweni kwicandelo lolonwabo kodwa kusenzima ukuba ifumane usomaqhuzu wayo. Ukanti ke kuza kubanjwa enye intlanganiso engumvuka wale phakathi kwale komiti yasepalamente neMabana Foundation. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe lenyuke ngomyinge wesihlanu ekhulwini inani loomasipala bephondo eGauteng abangenise ingxelo zophononongo lwezimali ezithembakeleyo oku kudizwe ngumphathiswa wokuhlaliswa koluntu ucwangciso lwasezidolophini nobambiswano ngolawulo kweliphondo uMnumzana Lebogang Mayile kwinkomfa nonondaba eRhawutini ngale ntlazane. Umphathiswa wezezimali eMpuma Koloni uMlungisi Mvoko uthi oomasipala bangenzi kakuhle kufuneka benze izicwangciso zokuqinisekisa ukuba baphucula iziphumo zophicotho-zincwadi oku kulandela iziphumo zophicotho-zincwadi nezidandalazise ukudodobala koomasipala abali-13 kweli phondo kunyaka-mali ka-2022-2023. Ilisasa amathole ngomnye wamasipala abathe abaqhuba kakuhle ngokoluvo lomphicothi-zincwadi ukwabalule ukuchithwa kwemali ngendlela engeyiyo njengenye yezinto ezenze kwafikelela kwesi sigqibo. Umphathiswa wezimali uMlungisi Mvoko uthi oku kunefuthe elibe kuhanjisweni kwenkonzo. Intlanganiso nentlanganiso yebhunga funeka kube khona ireport ebekwa municipal manager echaza into yoba ke ngoku kule audit improvement plan nazi into ezenzekileyo nazi into ezizingxaki siza kwenza nje ubheka phambili. Kanti yena lo masipala uthi uneqhinga lokuqubisana noku. Sizama ngokusemandleni ukuimprove imeko esibesikuyo as institution. Sizama nje sibeke imiqathango sibeke i-systems safaka i-processes ezithi xa uthe umuntu waphuma endleleni wangenza ngendlela efanelekileyo uzomele ajeziswe ngokufanelekileyo as well. Kusenjalo kukwamemelelwa abo benza kubekho uphicotho olungancumisiyo bathwaliswe uxanduva. Communities in that municipal services are compromised where audit results regress. Ngomasipala bane qha ephondweni abathe baqhuba kakuhle kuphicotho lwezincwadi. Abongile Yankis kwindaba ze-SABC eMonti. Amapolisa aseMpuma Koloni angqinisise ukudutyulwa nokubulawa kobenyanzelisa intlawulo-mali eluntwini uDalinzolo Mareke usweleke kuqhushumbo dubulo namapolisa kufuphi naseMthatha kunye nabanye abarhanelwa ababini. Okay. Abakwantsasa nabavakalise ngelithi bebesuka ekwenzeni uqoqo kwikhaya lomrhanelwa ngexa beqaphela ukuba bayalandelwa. Abarhanelwa bebehamba ngezithuthi ezimbini ze baxoxisa amapolisa ngoqoqo bebelwenza. Balandele ngokukhupha imipu bedubula amapolisa nawo ke awasonga zandla. Elinye lamagosa wamapolisa liye lonzakala logama bobathathu abarhanelwa bayebonzakala ngokumandla. Esi senzo sabarhanelwa sichazwe njengesingenambeko nesingamkelekiyo kwaphela. That is a behavior that we cannot allow because inside the police base, where must we run to? Yes, this was part of protecting the base as well because the confrontation took part in the base. And allegedly, they first shot the police, and the police retaliated and acted appropriately. Abasemagunyeni wasebukumkanini bamathembu Royal Kingdom bapapashe ingxelo ethi uMareke zange waba kwisihlalo sabathembu njengenkosi. Kananjalo itshantliziyo lasekuhlaleni uPhumla Mathaya uthi kuza kutsho kuthi xibilili kuluntu emva kokubhubha kukaDalinzolo Mareke nobengumrhanelwa ukukhuthaza lo mkhuba. I knew that there is no government that would allow a lawbreaker and somebody who is bringing uncertainty to the citizens to an extent that they don't feel safe and secured. Automatically, the good will always win against the bad. Even those that are supporting him, they definitely expected that
out of the good, the wrong will come out. So it is what it is. Umareke ubeso yanyaniswa namatyala weziganeko zonyanzeliso lwentlawulo yokuzikhusela kwabantu amatyeli ngamatyeli kwizikolo zaseMthatha, nto leyo ayiphikileyo. Ukanti ke abakwantsasana balindeleke ukuba baphande mayela nabanye abarhanelwa ababini abalishiyileyo eli koluqhushumbo dubulo. Ngoku masithitsi igxada kumagqabantshintshi ehlabathi siziqale kwingqungquthela yaseBeijing. Umongameli Xi Jinping waseChina uvule inkomfa yentsebenziswano phakathi kweChina namazwe aseAfrika kuqoqosho. iChina namazwe aseAfrika bagwadla iphulo lokuhlumisa uqoqosho ngophuhliso lwalamazwekazi. Kwaqu kwisiqithi New Zealand kubekwe ikumkanikazi entsha zengwevu zohlanga lwamaMaori. Ungawayihono Itepo ungena esihlangwini zekumkani uUtehatia Potai Tewerowero wesixhenxe okhothame qabele kuma-69 kwiveki ephelileyo. Qakatha qelele eColombia abaqhubi bezigadla bavale mba isixeko bevutha ngumsindo ngenxa yokuxhumela entungo kwexabiso lamafutha ezithuthi ipetula. Una protesta pacífica. ¿Por qué? Uthi luxanduva lukarhulumente ehlise amaxabiso okutya makehlise ixabiso lepetula lihlale ndawonye. Usan ese diésel, sino perjudican al pueblo en general. Que no se afecte el derecho a la movilidad de la mayoría de los. Umongameli Gustavo Petro uthi ukonyuka kwexabiso lamafutha ezithuthi kungcono kwaye bekungekho mfuneko yokubonelelwa kwixabiso ledizili. Xa sikwela ingqokoqo igqala lemvumi yomculo opholileyo uElton John udize ukuba ushiyeke ebonakala uzizi ngenxa yengulo yamehlo. Kwingxelo ekhutshelwe uqalazive uElton John ukuthethe oku emva kokubhengeza umboniso bhanyabhanya omtsha othi Elton John never too late. Qongqololo. Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni ichophele isicelo esingxamisekileyo sokuthintela ukuchongwa kwesakuba ngumongameli wejaji eNtshona Koloni uGqirha John Hlophe kwikomishoni yenkonzo zobulungisa iDA iFreedom Under Law nebhunga elijongene nophuhliso lomgaqo-siseko weli iCASAC icela umngeni ukuchongwa kukaHlophe kwiJSC. Le mibutho ixambula ngelithi akukho semthethweni ukuba ipalamente ivumele ukuchongwa kukaHlophe ukuba athathe isihlalo kwiJSC. Ithi kuba waguzulwa njengejaji ngenxa yokungaziphathi ngendlela. Usihlalo wesigaba esiphezulu seDA uthi akukho semdleni wezobulungisa ukuchongwa kukaHlophe kwiJSC. Someone who was impeached and dismissed by Parliament because of gross misconduct committed as a judge will now be interviewing and determining who should be judges in this and other courts of South Africa. Now, this is an obvious and extraordinary conflict of interests that should never have arisen. When someone has been impeached as a judge and removed, suddenly they appear at the top of a list of a political party and become MPs. That underscores the suspicion and the distrust that many South Africans have of politicians. iDA yambise yathi uHlophe akakulungelanga ukufumana isihlalo kwiJSC kwaye abeliliso xa kuchongwa ijaji. Amagqwetha kaHlophe athi inyathelo elithintela ukuchongwa kukaHlophe linasihlahla kwaye lizele iziphene. I have instructions from a client. I've got nothing to do with this.
And my client has insisted that I have to say that to save the time so that we can have enough time, all of us, to ventilate the issues. Let's not invite people walking in the street and who have raised other cases. Ugqirha Hlophe wakuzulwa njengejaji iParlamente ngoFebruary kulonyaka. Kanti iJSC liqumrhu elijongene nokuchongwa kwanokuziphatha kwejaji kweli. Abantu batyibele ugqirha Bishop Jessica Mbangeni njengeqhawe emva kweendaba zokuwa kwalomthumkhulu. Isitye sihle asihleli. Kodwa le ntokazi yakwaMbangeni ibinesiphiwo esihle kangaka. Umama uJessica Mbangeni simbonile ke bonga kweli lizwe. Namthanda xa wayebonga engumntu oxolo rhodwa mebeka phansi SABC. Angalala ngoxolo kumphefumulo wakhe. Olakho ugqatso ulufezile. Sifundile sisizwe kakhulu kuye. Abantu laba abalusito emphakathini baphinde babe nobuntu, baphile nebantu, bancede abantu esikhathini lesiningi. Iminyaka yabo iba imfushane. Athanda ukudlulisa amazi ihloko ngangane. Kungathi umphefumulo wakhe ungalala ngalokhulu kuthula. Hamba kakuhle mama wesizwe. Phumla ngoxolo sisi. Dithi dudu efemelini nasebanganini nasezihlobeni. Ngizwalisa amazwi enduduzo emndenini kaJessica Mbangeni ekumama ebesancela olukhulu kuyena sincela koGwansile. Ebenesiphiwo sokuba imvume nokuba yimbongi. Kwaye ke imvakalelo zakhe beziba mnandi kwabanye abantu zibe rhaqa. Izinhliziyo zethu zibhlungu. Kubalulekile ukuthi uNkulunkulu makunike ithuba lokuphila ukuthi angathi ungalisebenzisa ngendlela eyiyona. Umsebenzi yakhe emihle iyohlezi imlandela njalo. Ukuwa kumama uJessica Mbangeni kuyilahleko kusizwe soMzantsi Afrika, kuyilahleko kumanina, kuliduma elingophiyo, kulinxeba elingatsitywana intwala. Uwile umthomkhulu. Silahlekele kakhulu singumzi woMzantsi Afrika. Umama uJessica Mbangeni imbongi bekwinqanaba eliphezulu. Andinabhongo umuntu ebefresh kangaka umama uJessica iqhawe elinjena umama obongayo umama uyinto yonke. Phumla ngoxolo Jess ohlala sikukhumbula. Linene lamaXhosa elithi isitya esihle asidleli. Kubhlunge ukuthi mama ushiye kanye ngalenyanga yamagogo. Nam njengengqonyela umphathi wamajimbosi jikelele iSouth Africa yonke kuthiwa mangizothi hayi aluhlanga lungehlanga mabalale ngenxeba, kodwa ke asazi uthe ushone ntoni, sixeleleni kaloku siyazithanda neendaba. Siziqongqothile zasemini nje into zakuthi ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa de sidibane kwakhona kwilixelizayo kamnandi.